Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor zedúgulun student bái ókkol, aró añárar macá ókkol, fuañijja aijja ókkol, acá gorí onora keén asó? Beggúlin bála asó né? Acá ummid gorí onora beggúlin bála asó bóli. Hás gorí aziya uggwá Rohingya Online School YouTube channel ottún onorallá specially aziya uggwá video loi házir óiyi. Ibá óilde Rofik, zibá niki aziya uggwár video. Toi uggwár dase hás gorí dhoilla bodhoilla zagat estemal goré. Toi héçe dase añáre diye, añí dase híbare kissú torika íba loi añí mocuwara goijjum, mane discuss goijjum. Toi beggúnore deikká mane ar beggúnore zani far goi dase fuare, beggúnore hásat tuli di video. Buijjó né? Tóile añára class ore cúru gorí. Class ore kiyór babote hoódde gele S S so X or babote. Añára agottú niyom mazé ekkán jinis note hísabe di, note yíanore age añára sai. Note yíanore sai de óite gele yían mare só noó S S. S S e dunuwar mazé, e dunuwar ziyán ekkán mazé zaga tákibo, yíanor mazé noóile adjective estemal gorí faribo, noóile adverb estemal gorí faribo. Honó ottór mazé S S or mazé nouns hoóde íba no boibo. Buijjó né? S S or mazé honó ottór mazé noun no boibo, adjective edde ar adverb boibo de. Buijjó né? Noóitoba adjective, noóitoba adverb boibo. Añí tuáñre mesal hísabe modot loi buzái diyum ene ze. Kintu amottú hoódde bóle, íba bóle positive ar negative sentence ókkolor mazé estemal goríbo. Adjective, S S hoóde íba, íbar bútor zibá niki adjective asé, íba positive óto ar negative sentence ókkolor mazé yó estemal goríbo. Hotá buzí no faro? S S mazé uggwá noóile adjective, noóitoba noóile uggwá adverb. Dunuwattún honó uggwá tákibo, sentence hínor mazé S S hoóde hínore estemal goríbo de bóle, yátoba positive sentence or mazé, yátoba negative sentence or mazé. Kintu bóle hoódde yían mazé so S, so S hoódde yían bóle, uggwá bóle estemal goríbo de bóle, uggwár mazé yó same ódde exact ki estemal goríbo, adjective edde adverb ore estemal gorí faribo. Kintu bóle only negative sentence ókkolor mazé estemal, only negative sentence ókkolor mazé estemal gorí de, hísabe sai añára. So hoódde íba loi, íba de S or, S or mazé e ziyán ekkán zaga táibo, zaga yíanor mazé noóile adjective, noóitoba adverb, duwá jinis boibo, honó ottór mazé de nouns hoóde jinis uwá no boibo. Buzá giyé né durot? Kintu sentence uggwá estemal goríbo diya, so, kintu meaning same, dunuwar meaning same, kintu e dunuwar positive óile estemal gorí, ibare just only negative no estemal gorí faribo de. Negative sentence ókkol óile estemal gorí hísabe so X, so X or mazé tákibo noóile adjective uggwá, noóitoba uggwá adverb tákibo, only negative sentence óile estemal goríbo. S S zibá niki asé, uggwár mazé noóile uggwá adverb, noóitoba uggwá adjective táibo, íba positive sentence estemal gorí faribo, negative sentence or mazé yó estemal gorí faribo. Buzí faijjó né dur? Tóile añára notes yíanore, tobe añára sóñço gorí, yían mazé gorí ekkíni gorí lekí diya, tuáñttún buzáibolla mone táke hán gorí. S X hoódde íbare dase adjectives yátoba adverb. Yátoba yíantu diya foribó de S. Íba only ki sentence or line dile óile positive edde negative, añí barit gorí diyí diya. Buzái fán gorí, buijjó né? Yar fore aiyé de so, zibá niki dui nombor mazé asé, yían óilde so hoódde íbare bóle adjective olla yó, óde óde same adverb olla yó, mane kintu so S hoódde íbare yá. Adverb olla yó, kintu S. Ei hísabe ibá óilde only negative olla buli, mane negative sentence olla buli. Ei hísabe añára yían mazé ekkán bari mikká note ore di. Yían kiyólla dite hoódde gele tolottún kissú jinis ókkol añára diyum de héçe bútor, héntu sai sai hondilla diya hoódde jinis yíanore buzái faribám, buijjó né? Tóile añára yíanore ehón tarfore buzái faribám. Acá gorí añára durot mazé buzí faijjí. Tobe añára enóttun hoógga mesalor modot loi. Kintu ekkán jinis or onek clear gorí modot rakíba de yían ki hoódde gele S S or mazé honó ottót zaga, ze zaga niki X S or mazé zaga táki zagói, so S or mazé zaga táki zagói, yían, so S or mazé de S S or mazé ziyán zaga táki yían mazé noóile adverb foribo, noóile uggwá adjective foribo, honó ottót mazé noun aiyére yían mazé boit no faribo. Buijjó né dur? Ei hísabe. Ehón añára uggwá mesal loi añára. Oh, sorry. For example, He is. He is hoiyé de uggwá, he hoó de uggwá subject, añára zani is hoó de uggwá verb. Mane, he is tall estemal goijjé, he is tall estemal goijjé, S loi mara. S loi er baade tall. TALL, tall. Ei hísabe tall or fore añára abar ki diyum hoóde gele S ziba niki asé ibare estemal goijjum. SI. For example, ek sentence losón, he is, he is. Añára just dui diya. He is as tall as I. He is hoóde ite bole as tall as I. Ite ek dhoilla, añár dhoilla lamba. Añí zendilla lamba, héndilla iteyo lamba ya. Hoto hoiyé de ek hotá. He is as tall as I. Añí zendilla lamba, héndilla iteyo lamba. Ek hotá céc. Toi kintu ei hísabe ibáyo uggwá SS, ibáyo SS. Dunúwa SS. Maze ziba niki boiccé, maze ziba niki boiccé dekór, ibare adjective estemal goijjé. Ki estemal goijjé? Adjective hísabe estemal goijjé. Hé hísabe ibá uggwá ehón positive sentence naki no ziba? Positive sentence. Accá to, ibá uggwá positive sentence. Iyór mazé hoiyé, he is as tall as I. Ite añár dhoilla lamba lohór, endilla, buijjó né? Lamba, añárar hotá lamba lohór hotá ekkere. Añár dhoilla ekí dhoilla lamba, endilla hoiyé de ze. Ibáre zodi tuñí zodi negative banai dite gele sentence ibáre onosona. Mosolon, negative bano. He is not, ibá negative loi fare de tolla, as tall as I. Just ibá ehón dur mazé negative boni giyé. He is not as tall as I. Mane, hoito sar de, ite añár dhoilla lamba noó. He is not as tall. Ite noó as I. Añár dhoilla lamba noó. Ibá óilde uggwá negative sentence. Kintu sounds, ibá añára uggwá hoi duwa, SS hoó de ibá negative sentence, positive edde negative sentence dunúwala estemal gori faribo. Ziba niki só S asé, ibá uggwá only with the negative, only negative sentence ola estemal gori faribo. Hoiyóre añára iyór mazé ekkán lekí de, ei note iyan mone raikkón. Yar fore añára ziba niki S estemal goijjí, iyór mazé uggwá S, iyó uggwá S, maze uggwá asé uggwá adjective. No? Hé hísabe ibá uggwá añára buijjí de negative sentence buli hoi añára ibáre buijjí. Negative sentence. Accá né? Ibá uggwá positive, ibá uggwá negative sentence. Ehón aiyí añára dusra nombor or mazé ziba niki só S loiyóre asé, ibáre añára ehón saiyí mane ze só S loiyóre hondilla gori estemal gori fare hoó de jinis iyan ore añára saiyum. Ibá sentence ó positive ói no faribo, sentence ó negative ó foribo. Mosolon, añáttun holom dara leká dara. To, accá to. He is not as, not as estemal gorer, so as estemal gorer. Ei hísabe so as zete estemal gorer, añárattun saiya. So as bade aró de adjectives, ki ana foribo, aró de adjective estemal gorer, yá to adverb estemal gorer. Ei hísabe añárattun adjective asé, tolla añára tall ziba niki asé, ibáre estemal goijjum, TOLL, tall as. Ei hísabe tall as. Añára to tall as I. Ei hísabe just durun only dui din. Tuñí sons, ibá uggwá negative sentence, ibá mane ki estemal goijjí sons? So as, so as. Maze aró de adjective estemal goijjí sons. He is not so tall as I. Híte añár dhoilla same lamba noó, añár dhoilla lamba noó. Ei dunúwar meaning kintu same. Meaning hondilla? Same. Ei hísabe dunúwar sentence or meaning óilde same. Kintu usage ziyán ekkán asé, iyanore difference gori de asé, estemal goijjí. Even onodoti só dóite gele, iyan to sona. Ibá uggwá positive sentence. He is as tall as I. Íte mor dhoilla same lamba. Just oddur fore ki? Íte mor dhoilla lamba no. He is not as tall as I. Íte añár dhoilla lamba no. Ei somot de he is not so tall as I. Just oddur. Hé hísabe ibá ehón negative sentence hísabe estemal gorí. So as hoó de ibá yó negative sentence olla estemal goríbo. Kintu ibá positive sentence olla estemal gorá no zaibo. Mazot de adjective estemal gorí faribó. No buzó, tuáñr usage tuáñre añí buzái. Ibá hísabe añára iyóttu negative sentence óiye de. Hísabe negative dilam. Añára onore úte tinnán jinícoré buzái didon no, bolke aró jinícoré onottún buzito mone hoilé buzito fariba. Añí tuáñre e dunuwar meaning ek dhoilla, e uggwar mani ek dhoilla. So as ze hono zagat mazé, mesal, so as edde, as as dui jiníc asé de, e dunuwar mazé uggwá adjective bowa foribo, yátoba uggwá adverb bowa foribo. E as as zibá niki asé, ibá negative sentence óile estemal gorí fare, positive sentence óile estemal gorí, but so as zibá niki asé, ibáre úde only negative sentence óile estemal gorí fariba de. Buzí faijjó né duro? Acá gorí onora clear gorí buzí faijjó. Yar fore ar uggwá asé de, such as, such as buli hoiyé de ar uggwá jiníc óiye de, ibá sai mara. Ehón saiyum de añára kiyór babute hísabe, such as zibá niki hoór, ibár babute añára saiyum zendilla niki. Añí tuáñrare hoi age, such as zibá niki asé, iyógguar mazér ziyán ekkán zaga asé, such as ziyánor mazé zaga asé, iyánor mazé nouns boit faribo. Mane, úde only nouns, mane, kintu siyán mazé adjectives, adverb boi no faribo buli. English ola ókkole hoó de, such as ziyán mazéttu ziyán ekkán such as estemal gorá asé, mazé ziyán zaga estemal gorá asé, iyánor mazé úde noun ore estemal gorá faribo, yátoba adjective de adverb inore estemal gorí no faribo buli hoiyé tará clear goijjé de eno asé. Hé hísabe añára sai. Such as. Aijja de lekí félai. Just, iyánor mazé ze jiníccán boibo, iyán óibo de noun. Buzí faijjó né? Ei hísabe noun ódde óite gele, hondilla gorí noun óre ódde óite gele, masalan, añí tuáñre buzái. E mazor dormiyanor iyánor mazé ze jiníc tákibo, itar mazor dormiyanor jiníc ibá noun óibo, ibá adverb no óibo, mane adjective no óibo. Mane iín hára úde nouns óibo de. Dur clear, clear ódde óite gele añára sai. Uggwá sentence or añí onolai mesal hísabe modot loi. I needs. I needs mani añáttun zoruri lager. Mane zoruri lager hoi bade ki diyum? Such. S U C H. Such di bade ekkán nouns ore diya forer, iyántun ar uggwá A Y diyum. A Y. A Y, A Y to di añára yar fore ki diyum? Hoddé di gele as ore estemal goijjum. As di bade, ehón añára as di bade, ehón añára to sentence clearly furai no zagoi, hétalla iyántun uggwá who hoiyóre jinícóre estemal goijjum, iyántun mone raikkón, who hoi kiyólla estemal goijjí de iyán. Yátoba as ibá no di bade añára ki estemal goijjum? Just only who diyum iyántun. For example, X no di, añí X hoilé di X ebala hári félai mane. Yátoba who, who bade añára ki estemal goijjí? As. Mane, who bade as estemal gorónor bade who will be honest diyum. Will be honest. Honest. Just dui dilam. Ei hísabe, I need such a boy who as, iyántun gai diya diyene, who as will be honest. Ei hísabe, añára ittu iyántun añára zani de, I need añáttu lage de uggwá fua, who ze niki bole, ze niki ki imandari wala, endilla uggwá fua lage, endilla hoi. Ei hísabe, iyán ekkán, ibá uggwá such, mane, yar fore ibá uggwá nouns estemal goijjí. Mane, noun uggwá jinícóre estemal goijjí, yar fore who hoddé ibáre añára estemal goijjí, ibáre añárattun hára diya foribo. Ei hísabe añára as diyum. Tuñí añáre buzito hondilla, as ore lefélaiyére taiya, as lefélaiya. Tuñí añáre buzito kitab wala hoddé rule endilla no bole. Tuñí hoddé kitab wala rule bo, ar tuñí zodi rule hori sodde zodi tuáñr endilla rule, añí tuáñre hoidde endilla rule. I need such as a boy. I need such a boy who will be honest. Mane, honest, yáto honest, tuñí dilla, I need, añáttun lager. Endilla uggwá fua, who ze niki bole, imandari wala, endilla uggwá fua lager. Eto kuno mare to who hoddé jinícóre bole use gorí no fariba, who hoddé jinícóre bole hári as ore estemal gora foribo. Buzí faijjó né? No faro? Ar uggwá dusra uggwá, añára dusra ar uggwá modot loi faijjum, tobe dase añára uggwá modot loi beci lamba óibo de tálai. Ei hísabe, tuáñra bala such sáñcor mazé ude noun óibo, adjective adverb no óibo. Buzá giyé? Añára sai, etukkúnor mazé ibáre clear gorí dite gile hondilla sai. I need such a boy. Such will be honest. Endilla hoi estemal gorí bóle actually correct óibo de endilla óile bóle. Buijjó né? Añára areggúa sual diye, hondilla, areggúa sual diye de clear hoi dile, accá, sual ibá dibar age añí areggúa jinícor tuáñrare ki gorí? Yían areggúa sentence ore paste goijjí, tuáñrattún buzá clear gorí ehón. Sentence ibá buzái félai, accá no buzái. Endilla óile, añí hoi endilla. Zendilla niki areggúa jinícor one estemal gorí faribá de hondilla hoitó gile the same, hái gorí leki. Hondilla the same, the same as, the same as ziyán ekkán mazé zaga asé, yíanor mazé yó nouns ó foribó. The same as or mazé nouns ó foribó, hono adverb, hono adjectives neba no boibó. Zaga, noun or zagat mazé, buzí faijjó né? The same ba, the same as or mazé ziyán ekkán zaga asé, yíanor mazé adjective ói no faribó, adverb ói no faribó, yíanor mazé only, just yíanor mazé nouns boiyóre de asé, kitab ola hoó de noun boibó de ehón. Mane, ei hísabe añára yíanor de asé noun di farim. Just, eddúr buzá giyé, e part ibá clear buzá giyé de né? Buzá giyé. Yar fore añára uggúa, e hísabe mesal loi, ar uggúa mesal loi añárattún cúndor gorí buzái fán. Holom lal lal lekíle beci dehá zar, nibala lekíle dehá zar no. Masalan, I will buy, kina hoidde, añí kinnum hoidde. Sorry. I will buy. I will buy bare the same lekím. I will buy the same, yar fore uggúa noun diya fore the noun ibá ki diyum? Shirt diyum. I will buy, I will buy, añí kiniyum the same shirt, ek dhoilla shirt, yar fore s ana foribó. Ek dhoilla shirt ore kiniyum, that's, ei hísabe, yían mare iye gorí beilla diya. Tuáñttún buzái fán, that diyóre uggúa dilam, yar fore de asé s dilam. Tuñí endilla estemal goríba, that diya estemal goríba, tuñí s diya estemal no goríba, buijjó né? Ei hísabe, zendilla niki, you hoiyóre ba you hoiyóre diya na. You. Accá, to eddúr lekí. Beci lamba óile musibot óibo né amottú. To, I will buy, añí kiniyum. The same, ek dhoilla, añí kiniyum ekku dhoilla. Shirts that, mane, that you, zibáre niki tuñí kinnó. Ei hísabe tuñí, etúnor mazé kitab walaye hoó de mozin. The same or mazé nouns ó fore, mane, yar fore noun bade, noun bade a fore dóite gele s a foribó, oinno kessú ai no faribó. E hoó de dóite gele, añára ei cúkkuror mazé that estemal gorí no faijjum bóli kitab walaye hoó de, that ore tuñí estemal no goijjó, s u, e hoiyóre s u, zibáre niki tuñí kinnila. Mane, hé hísabe. Yíantu na, the same hoó de yían ekkán kitab wala, kitab wala de, hé mozin yían the same yían ek dhoilla. Yar mazé ziyán asé yían óilde ekkán nouns, mane, ibá uggúa nouns. Yar fore ibáre añára that ore hára diyóre s zibá niki diye, ibá óilde kitab walar kiya. Añárattún that ore buzá foribó, tuñí that ore estemal luma gorí no faribá bóli. Buzí faijjó né? Ei hísabe ehón hoó de I will buy, añí kinnum the same shirt as you, as you zibá niki tuñí bóle kinnó de bazu asé, híbare kinnum. Ei hísabe bought zibá niki asé híba. Mane, tuñí kinnila de híndilla uggúa bazure, añí yó loiyum. Añí future or mazé loibo de, mumikká loibo de, aijjó no loi né bazu ibá. Ekzon uggúa bazu ainné ibár dhoilla. Yátoba ekzone hoó de, tui loiyóde híndilla uggúa bazu, añí kinnum e hoó de. Ei hísabe, hondilla de I will buy, hoó de añí kinnum the same. The same, that no hoiyóre tuáñra ki goríba? As you, you tuñí zibá niki kinnó, ei hísabe kini félai dibare, buy, etukkún buy estemal, bought estemal gora fore, buijjó né? Accá, to añára eddúr yián buzí bóli acá gorí. Yar fore añára next zibá niki asé, next topic or uore añára ki goijjum? Añára next topic or uore ar no zai, ende bout video lamba ói zaibo, to añára video bari gorí gorí bóli sailam. Tóile añára video ibá eddúr mazé rakí. Ere bútore bout jinis fottor to no buzir táko de gile, becók añáre clear goríban. Tobe añí last tún abar onorare clear goitto sai de gile hondilla, just onorare zin niki ki asé, estemal goríbar sentence, sentence no, ude estemal goríbar way gín dahái dim na ze. Dóro, as, mane as zibá niki asé, ibár mazé ekkán zaga ziyán ekkán asé, ibá as. Iyánor mazé ekkán as, as or mazé ziyán ekkán jinis estemal goré, ibá noun ore estemal gorí no faribó bóle. Iyán mazé estemal gorá foredde óite gele honó ottót mazé no faribó beri. Buijjó né? Iyán mazé estemal gorá foredde óite gele añárattún adjective edde, adjective edde ar adverb ore estemal gorá foribó. Buijjó né? Eddúr clear? Yar fore añára dusra uggwá sai. So as zibá niki, so as zibá niki asé, so as. So as or mazé ziyán ekkán zaga asé, kintu iyán mazé ekkán hotá ki aigiyói? Ibár mazé bóle, ibár sentence ibá estemal goríbo de hondilla, hoddúr gele positive, positive edde negative olla dunuwalla estemal goríbo sentence. Mane positive edde negative dunuwalla estemal gorí faribó, eddúr sentence. Amar to hoto bóle so as hoibo estemal goríbo de only negative sentence olla, ude mottor ulda ulda hotá olla estemal goríbo de. Ei hísabe so as or mazé ziyán ekkán zaga asé, iyán mazé hoibo de adverb, yá toba adverb edde, yá uggwá ar uggwá hoibo de uggwá adjectives. Buzá giyé? Acá gorí clear. Yar fore zibá niki ar uggwá añí tuáñrare daháilam such as. Such as zibá niki asé, e such as or mazé ziyán ekkán zaga asé, iyán mazé hoibo de nouns, adjective, adverb no óibo. Buzá giyé? Adjective edde adverb honó ottót mazé no óibo, iyán mazé ki óibo? Nouns óibo. Eddúr clear? The same, the same as. Ar uggwá the same as no dahái de añára. Ei hísabe the same as. The same as or mazé ziyán ekkán zaga asé, ar iyán mazé yó same nouns asé, bóle de ki goríbo? Noun óibo, honó ottót mazé adjective, adverb no óibo, buijjó né? Ei hísabe iyán mazé uggwá noun óibo. Buzá giyé? Clear? Acá gorí onorattú clear. Eddúr bútore honó jinis no buzó de táke de óite gele clear goríban. Acá gorí ere no buzó de híndilla jinis kessú nái. Zeddúr hoó goré eddúr part part gorí hoiyí. Toi ze honó jinis ókkol aró zanibar yá toba hoibar, onorar loi de bala zeén niki mocuwara gorí híndilla mocuwara hísabe hoibar asé de óite gele comment gorí yó hoi faribán, yá toba nombor loi yó hoi faribán. Amar to banaite video toiyari goitte ekটু deri óile guccá no faribán, becók mone hoó de híndilla di faribán. Toi acá gorí onora beggúne eddúr gorí buzí faijjón, onora beggúne etukkún sai diyan Allah buli. Thank you so much for watching this class. I will come next time, same time, same place, watching me.